Pravo jednu pesmu posvećenu caru Zuriću Đoši koji je sahranjen u svojoj grobnici carskom manastiru Gorioču, carskom gradu Sinoju, nakon što je prenešen iz carskog manastira Venčac. Na Venčacu, gde je prvobitno bio sahranjen 1791. Na najvjerovatniji prenos bio 1806. godine. Car Cvetko je to uradio sa caricom Ljubicom i carevima Milanom i Mihajlom. Dakle, probamo jednu pesmu.
Princ Sinaja večno spava, naš car Sava. Zuvić, Zuroš, princ Sinaja. To je pesma posvećena našem velikom ocu svih Zuvića Zuroša, caru Savi Zuviću Zurošu. Caru Savi Zuviću, kako mu stoji prezime sa U, na bočnom ulazu, on kao skipter, što ima na bočnom ulazu u crkvu cara Save Zuvića Zuroša, posle one predivne lučne kamene kapije i jedne, ali i druge. Tako crkva cara Save Zuvića Zuroša, carskog manastira Gorijač. A ovo je prva verzija, vidjet ćemo da damo još malo teksta i malo da obličimo, ali nije loše, da. Car Sava Zuvić Zuroš bio je ličnosti Georgea Washingtona i sultana Abdulhamida I i engleskog kralja Henrya, tačno koga, mislim da je u pitanju kralj Henry III. Još mnogih vladara, kod nas je on. I, jer tako, nepobedivi Scipion, car Stefan Zuvić Zuroš, mada je on, u stvari njegov otac, car Stefan Zuvić Zuroš, i Sveti Sava, ali Sveti Sava je u stvari četvrti Sava. SV Sava ili četvrti Sava, to je car Cvetko Zuvić Zuroš, sin cara Save Zuvića Zuroša, ali sigurno i on zauzima još brojne identitete i srpskih, i ko zna čijih sve kraljeva i careva, i tako dalje. Ali on je naš car, on je naš veliki otac, on je u duši Zuvić, i to znate kakav Zuvić osjeća njegovu dušu. Jel ja? Koliko je on posvećen u stvari bio svom srpskom identitetu, kao i to je ono što se vidi kod mene, jer da, a nema ništa što mi radimo što preci ranije nisu radili mi Zuvići, bar, a tako i sa drugim ljudima. Jer da, mi ponavljamo samo njihov entuzijazam, njihovu osjećajnost i sve drugo njihovo, pa i povodom, jer tako, tog osjećaja, tog nacionalnog bića, pripadnosti, tako, u srpskoj naciji, imenu i prezimenu, pogotovo u prezimenu Zuvić, Zuroš, jer da, to je ono što stoji posle na epitafima, na carskim spomenicama u obliku carskih kapa careva Zuvića Zuroša, na kraju života, na kraju životnog puta. Ime i prezime, jer tako, u onom pismu, jer tako ono ime i prezime koje čovjek intimno doživljava kao svoje jedino pravo, kao svoj pravi identitet. A kod nas je to srpsko ime i prezime Zuvić. Jer da, Sava Zuvić, car Sava Zuvić Zuroš. Dakle.